Aneka model cantolan untuk rantai burung parrot. Yang pertama model lilit. Yang kedua model gelang. Yang ketiga model karabiner. Semua berbahan stainless. Cara pasangnya sangat mudah. Baik model lilit maupun gelang, semua berbahan stainless tebal dan awet. Cocok ini untuk rantai semua burung parrot. Yang terakhir cantolan model karabiner, lebih kuat dan aman. Silakan langsung check out keranjang kuning.